Вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем професси уявне паллӑ турӗҫ. Чӑваш Енре ҫакна халалланӑ савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ Сӗнтӗрвӑрри районӗнче иртрӗ. Вӑрманҫӑсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чӑваш Енри вӑрманҫӑсем темиҫе ҫул ӗнтӗ хӑйсен профессиллӗ уявне спорт ӑмӑртӑвӗсемпе паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫалхи спартакиадӑна 13 команда хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен йышӗнче лесничествӑсенче тата вӑрман хуралӗнче тӑрӑшакансем, ҫавӑн пекех Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи технологи университечӗн филиалӗнче вӗренекенсем. Командӑсем мини-футболла вылярӗҫ. Тӗл перессинче, эстафетӑра, ал вӑйӗ виҫессинче тата вӗрен туртассинче тупӑшрӗҫ. Ӑмӑртусенче мала тухнисемпе пӗрлех нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Йошкар-Олана вӗренме кӗрсе вӗренсе тухса и паянхи куна 33 ҫул хушши пӗр вырӑнтах ӗҫлетӗп, вӑрман хуҫалӑхӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пухӑннисене саламланӑ май республикӑн вӑрман хуҫалӑхӗсен пурлӑх никӗсӗ пуянланса пынине палӑртрӗ. Кӑҫал кӑна вӑрман сыхламалли 17 комплекс тата йывӑҫ лартмалли машин, икӗ сухапуҫ туяннӑ. Ҫавӑн пекех 15 трактор илме палӑртнӑ. Пӗлтӗр вӑрмансенче пӗр пушар та пулман. Кӑҫал Шупашкар лесничествинче ҫулӑм тухнӑ икӗ тӗслӗхе шута илнӗ. Анчах та вӑрманҫӑсен тимлӗхне пула пушара алхасма паман. Республикӑра йывӑҫ-тӗм лартассине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал ултҫӗр тӑхӑрвунпилӗк гектар вӑрман чӗртме палӑртнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 100 гектар нумайрах. Пӗтӗмпе 2021 ҫулччен республикӑри вӑрмансене сыхлама тата лартса ӳстерме 317 миллион ытла тенкӗ тӑккалӗҫ. Ку вӑл пӗтӗмпех федераци укҫи. Чӑваш Ен варӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.